hari kita bakalan tutorial buat ngebuka kunci ini. Baju ya, baju kucing dan baju anjing. Ini baju kucing. Jadi kita langsung masuk aja. Yang pertama kalian nanti kita buka ini. Langsung aja kita gitu kayak ke lapangan apa ya, kita ke lapangan bestihan karena gini. Oke, langsung aja kita cari dulu di mana. Oke, langsung aja kita mulai. Nah, di situ ada berat 2 kilo. Kalian ambil ini kalian ke kelas. Ini ke kelas saya kalian tadi dapat adanya cuma ayo dong, langsung aja. Nah, kalian kesini bestiku. Nah, kalau ada di piala kan kesini aja. Oke, dah kalian ambil pialanya. Oke, kalian mengerti? Ya udah guys, thanks for watching. Bye bye.